Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Ok, despues ku nos a mira entrevista ku pasa nos dilanti i tambe di tur un poko ata nos aki ocho ora bati djamarsa anochi kiko otro Let's Talk Faith. Mi tin un invitada Mi no a mir'é ainda, pero no ta nada. Tur esten ku nos ta warda riba dje, nos ta mi ke kompartí algu, bo sa, malesa. Mi tin un señora ku yama, e señora aki yama, mi wak ki su nòmber ta, e yama Wilma Veen. Anto tur dia mi ta haña algu di dje pa lesa. Anto e loke ku el a pone awe a hala mi atenshon. E ta bisa asina aki, mi ta vertala un tiki, mi ta tradusi un tiki for e hulandes bo. Let's talk faith. Pasobra e kos aki ta fe e ta. E ta bisa bo ta importante, bo ta un milager. Abo ku ta bezig ta wak ei, bo ta importante, bo ta skohi, anto bo ta un milager. O pa bo kere esaki, no ta fásil tòg? E ta bisa asina aki. Kiko abo lo bisa bo mes ora bo para den spil? Kiko bo ta mira? Manera ora ki mi ta mira mi mes, segun mi ta papia, mi ta mira mi mes den pantaya akinan. Kiko abo lo bisa bo mes pará den un spil? Lo bo bisa manera bo ta kòrda, bo ta kòrda e kuenta aya di ta kua inai ta ta atrobe? Ku spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste in het land? Bo ta kòrda e koi? Abo lo bisa abo? Abo lo skohe ku ta abo ta esun di mas bunita segun bo ta wak den spil òf bo ta kuminsá pensa, Ai no, wak aki, mi nanishi ta plat, mi koló no ta esun ku mester ta, mi kabei. Kiko abo ta bisa ora bo ta para den e spil ei? Hopi bia nos tin bèrdat, mi ta lesa loke ku tin kinan bo. Hopi bia nos tin bèrdat hopi kos ta remarká riba nos mes, riba tantu nos uiterlijk, loke ku bo ta mira pafó, pero tambe nos paden. Hopi kos ta hala nos atenshon, nos ta bisa, mm, mi no ke ta asina, mi no ke ta asina. Anto bo ta kompará, bo sa ku ken bo ta kompará bo mes? Ku un otro. Kisas ta un artista, Kisas bo ta un tempu mi ta bisa mi ke hasi mi nanishi manera Janet Jackson. No bisa mi mende. Pero ora maña sa e lokual netamente Wilma Veen ta bisa akinan, mi di wanta un ratu, un hende a konsehá mi, Gina, hombre, di ku mi Marella, Dios a traha bo presioso. Di ora el a traha hende el a bisa hopi bon. Loke ku el a traha ta hopi bon, un kreashon hopi bon. Pakiko bo ke kambia kos? No tin mester. Wak den e spil ei, anto wak e bunitesa di paden. Pafó tambe ta importante, bo ta kuida bo mes, pa bo ta sita, pa bo ta mustra nechi, ya, pasobra obviamente bo por yega kon ku ta hasi kayente tampoko. Pero importante ta esun di paden. Kiko, kiko, kiko bo ta mira ora bo bai riba e spil ei? Bo ta mira esun paden tambe? Si bo para ketu un ratu, para tres minüt, Dilanti di e spil, anto papia ku bo mes, Marella, konta ku bo, ken ta esun ku bo ta mirando awor aki den e spil? Kiko abo mes ta mira di bo mes paden di bo? Kiko ta lokual ku abo ta mira? Riba telefòn e ta traha bon, bo tende Evie, por bia riba telefòn bo. Tur es tempu mi ta sigui kinan. No, e ta bisa, keur jezelf niet af. No menospresiá bo mes, no despresiá bo mes. No bisa, ai no, e hende para einan no tin balor, pasobra pasobra bo ta komparando bo mes ku otro hende. No tin nesesidat. Abo ta importante, abo ta skohí, abo ta bunita, bo ta presioso. Bisa bo mes esei. Para den e spil, anto bisa bo mes esei. Anto si akaso bo ta mira kosnan, bo ta bisa, E, e, pero kos di paden ku ainda tin chèns pa kambia, papia ku Dios over di nan. Te a krea bo, tòg? Un te a krea bo, te a krea bo. Anto e rioki ku bo ta hasi ta bai bèk serka dje, Señor, tal kos den mi bida ainda, Tata, mi ke traha riba dje. Tin kosnan ku tin ku kambia den mi manera di hasi, mi manera di papia, mi manera di atendé ku otro hende. Yuda mi den dje, Señor. Anto pa medio di fe, netamente, nos ta papiando di fe, lo bo ripará ku ta bini kambio. Ta bini kambio. Ratu ratu e kobionan ta kore bin ariba, pero bo ta bai bèk serka bo tata. Anto bo ta bis'é, Señor, yuda mi. Yuda mi pasobra tin un kos ku no ta bayendo bon. Anto e ta sigui bisa, Laga nos kompará nos mes ku Kristu Hesus, ku Dios, ku ta esun di mas bunita ku ta eksistí. Anto e ora ei nos ta wak fo'i otro un wowo. Nos no ta wak e wowonan karnal aki. Nos ta wak ku otro un wowo, wowo ku ta bisa kosnan positivo, wowo ku ta papia kosnan ku ta hasi abo sinti bo bon. Pa bo no tin nodi di bai kompará bo mes ku niun otro hende, ni tampoko menospresiá bo mes, pensa ku bo no tin balor. Por ta hende nan a bisa bo e kos ei den pasado. Ei, bo no ta sirbi, bo no tin balor. Pero awe bo ta tende un biaha mas ku bo tin balor. Bo ta skohí i bo ta presioso. I dje forma aki tambe mi ta yama bon nochi! Nochi! Na Evie Dumfries. Ja, kon ta bai? Bon danki, kon ta Tanto ku bo tin pa Evie? un tin problema pa drenta e No ta nada, nos ta studio. warda bo, nos ta warda bo. Sí. Kiko nos ta hasi, papiamentu of hulandes? Papiamentu ta bon. Papiamentu ta bon. Kon ta ku bo Evie? Danki pa aseptá e invitashon pa awe nochi nos papia Danki. un ratu tokante di fe. Sí, danki. E promé pregunta, kiko fe ta nifiká pa Evie? Esei ta tur kos pa mi. Esei ta pa mi eigenlijk e konfiansa ku Dios t'ei. E konfiansa ku mi tin un hende ku mi por konfia riba dje. Un konfiansa ku mi sa ku Dios ta ku mi. Esei ta mi fe. Ok. Awor, nos nos ta drenta, mi ta bai mesora riba pregunta number dos. Konta nos algu, un di e tantísimo testimonionan ku bo ta bisa, si mi no tabata tin fe n'e momento ei. Konta nos. Ja, tur, kada ken ta bai den sirkunstansianan bon i malu. Esnan bon semper bo sa ku Dios ta ku bo i ta protegé bo i e ta manera fe ta e momento ku ora mi tabata mi por bisa asina ora mi tabata yong manera hopi di nos a bin fo'i di Antillas bin studia kinanan. Awor bo ta kina bo so I esun ku ta bo refugio, esun ku ta yuda bo dwars door tur e ya challengenan ku e pais ki tin, esei ta ta Dios mes. I esei mi por bisa, ku si mi no tabata tine ele, nunka mi no por a logra te ora mi a logra te awe unda mi ta awoki. Sí, dus esei mi por bisa en berdad. I esei ke men den mi studio tambe ku ora bo, dus ora mi a bai, mi ta acorda mi a bai Breda, bo no konosi niun hende. Bo sa, pero e úniko kos ku bo sa ta ku Dios ta ta ku bo. I esei semper mi ta, mi ta tin mi konfiansa ku ora mi no tabata komprendé algu mi por a resa. Ora mi bai sigui bai studia den Maastricht mesun kos, den un lugá ku bo no konosé niun hende. Pero Un kos ku semper ta kana ku bo, ku ta huntu ku bo, esei ta Dios mes i niun otro hende mas. I esei mi por bisa asina, esei ta fe, esei ta mi konfiansa, pero mi sa ku Dios ta mi Salbador tambe. I e challengenan tambe ta ku, wak, nos ta bibando awoki den un mundu ku pa bo tin fe bo mester keda, bo mester perseverá den bo fe. Pasobra tur kos ta, bo sa, tur kos t'ei, tur sirkunstansianan t'ei pa kita bo for di bo fe. Tur kos. Pero den tur kos bo mester sa van Bijbel ta di konfia. Bo sa, Dios semper, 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 semper tin ta e tin ultimo palabra i e tin rason den tur kos ku ta pasando. I esei mi por bisa si. Amen. Awor ke mi a disi, mi tende bo bon, abo a krusa osean bin kuné. Bo ta Esei tine ta kaba bèrdat. na Aruba. Na Aruba òf Kòrsou? Aruba òf Kòrsou? For Aruba. di Aruba. For di Aruba Aruba. m'a bini i m'a bini den temporada di Antillas Hulandes naturalmente ku studiantenan di Kòrsou tambe pasobra nos mester a pasa Kòrsou buska nan ku e jumbo bin Hulanda. Pero asina mes, asina ku Ya, bo sa, e ta, e ta un challenge pa bo keda konfia. I, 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 bo sa, i especialmente ora bo ta yega den un pais, bo no tin niun iglesia, bo no tin hende ku ta konfia den Dios rond di bo. Unda abo ta para ku bo fe? I bo ta keda ke bo ta keda konfia Dios ku Dios ta ei? O bisa van, ai, bo sa, mi ta join e otronan ku no ta kere den Dios. Dus, esei ta pa mi e ta e challenge di mas grandi ku mi ta ta tin naturalmente, pero asina mes mi a haya den temporada ku mi a yega mi a haya un iglesia, e tabata bon, mi tabata den grupo di banda tambe. Ok, kanta of toka? Kanta, sí. Mi ta, no, Kanta. ta, kanta, kanta. Ma kuminsá así ku piano, pero mi no a kaba piano. Ok. Pero, um, bo sa, i asina, bo sa, mi tata aktivo den misa, pero asina aktivo den misa, mi tata aktivo den mi skol tambe, ku mi tabata bon den mi studio, bo mester, ora bo ta studia, bo mester ta bon. I Claro. asina mes nan tata wak van, oh, un hende ku ta bon i ta konfia tambe ta un, kon, kon bo ta mira e algu asina. Sí, Dus, sí. ja, dus asina. Dus mi por bisa asina ke te dia di awe mi por gradisí Dios ku e tei, ku e ta ban di mi i den tur sirkunstansia. Mi ta bisa bo ku tur kos bai yendo bon, pasobra tambe tin temporada ku bo ta malu. Mi ta kòrda un temporada mi tabata hopi malu, pero asina mes Dios a sana, el a kura. Bo Danki sa? Dios. I esei mi por bisa. Sí. Great, tremendo. Awor, Komo hóben, bo ta konosé Dios kaba. Sí. Bo ta tin un, bo ta tin un relashon ku Kristu. Kiko Ja. abo lo konsehá hóbennan djawendia? Ora, laga mi bisa algu. Ora ami a bin, mi a bin den Dios, mi tabata hopi rashonal di mi mente. Bo sa? Mi tabata bai kategisatie, mi tabata protestant, dus bai kategisatie, pero mi ta hopi, hopi rashonal. I bo por ta religioso, i konosé Bijbel, pero ta algu otro pa bo konosé Dios mes. Awor kon ami a bin konosé Dios tabata dor di ku, dor di ku, bo sa Dios ta usa e parti ei. Bo ta hopi rashonal, bo ta pensa, bo sa pluis tur kos ei di otro. E ora ei mi ta kòrda ku den temporada ei loke a spreek mi hopi aan tabata e wederkomst di Cristo, bo sa, e ku Cristo ta bin bèk. I openbaring. I ora mi a kuminsá pluizen uit, kuminsá pasa e tur den, ya, den Bijbel, mira ku, mi a mira tambe ku Bijbel ta gewoon betrouwbaar. Bo sa ku hopi di profetanan a wòrdu kumplí. Bo sa, pur op rationeel theologische basis. E ora ei mi a bin komprendé van, hey nee, e ta un betrouwbare bron. I esei mi a siña komo e hóben i tambe mi a kuminsá komprendé ku nee, de Bijbel is waar. Bo sa, i si bo ta, i tambe, esei mi ta, esei mi tambe ta bisa e hóbennan, bo mester konosé e palabra. Pasobra, ora mi mes a bai studia, nos tabata tin hopi filosofia. Bo sa, i filosofia, kon bo ta buta filosofia na un banda ta dor di ku bo konosé palabra i bo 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 sa kiko palabra ta bisa i kiko nan ta bisa. Si nan ta bisa koe kens, bo por bis'ele i règt trèk e règt ku palabra di Dios en tambe onderbouwd. En i esei mi a siña komo e hóben pa bo onderbouw, komprondé Bijbel, konosé Bijbel, pero no konosé Bijbel teoretisch so, pero konosé Dios tambe. Amen, sigur. Yes, aha. Sigur. I esei mi Amen, ke sí. bisa e hóbennan van, mi ta bisa nan laat je niet gek maken ku esnan ku no ta kere den Dios, pero papia ku nan, papia ku otro hóbennan tokante e Dios ku bo konosé. E Dios di Bijbel i konosé e palabra di Dios. I konosé dikon Bijbel ta asina. Ken ta Dios mes, ken ta Spiritu Santu, ken ta Cristo. I esei bo mester konosé den bo bida. Dus no so teoreticamente den bo kabes so. Tremendo. Nos a yega na 14 pasá aki, dus nos ta ban rond af. Mi ta hopi contento Evi ku bo kier a bin. Tin algu na final aki ku bo ke bisa ainda? No, so, masha danki. Sorry ku mi a zoom in mucho laat. No ta nada, no ta nada. Pero masha danki, masha danki pa e oportunidat aki. Por ta, mi no sa si Mariel ta duna mi e chance. Nos ta bezig awoki pa djadomingo ku ta biniendo awoki. Ok, sí, sí. Esei ta Emancipatiedag. I esei ta un dia ku, natuurlijk, nos ta yam'é dia di 1 juli 1863 ku abolishon a wòrdu kitá. Pero e ta bon tambe pa bo biba den awoki ku bo no ta no bira sklavitut mas. Bo sa? No bira sklavo. Sa ku Dios a kita bo, a kita bo voorouders nan for di situashon, pero e situashon ku el a kita nan ta juist. ku awoki bo bo por selebrá ku bo ta liber den Cristo i usa bo libertat bon den dje tambe. I esei mi ke bisa. Dus awe tambe, dus algu chikitu pa mi pa mi agotá, mi tabata papia tambe ku tabata un hende ku tambe ta bai bishitá djadumingu, i ta bisa nan pa ya, un yu di keti koti semper nan ta papia di e voorouders-nan. I bo no ta bisa nada di esei? Mi bisa nan, e úniko kos ku mi por bisa di e voorouders-nan ku Dios no kier pa bo yama spiritunan ku ta morto. Esei Dios no ta siña. Dios no ta siña bo pa bo bai seka papia ku mortonan. Loke Dios si ta bisa bo siña di loke nan a pasa den pa bo konosé ta ken e ta. En i semper bisa bo e voorouders-nan antes tin di nan ku tabata liber, nan a traha duru i esei e ta, esei por ta e voorbeeld tambe. Traha duru pa e pa pa e ta bo bon. Pero Dios no a bisa bo pa bo bai bek i bo pa bo bai resa na nan of hasi tur kos ku no ta ku e p'e ta un gruwel. Bo sa? I esei si mi ke bisa. Dus mi ta kere un dia di abolushon bo por para ketu manera ora Egiptenanan a wòrdu librá for di Juist. 400 jaar den Egypte, nan wòrdu liberá. Dios a bisa nan pa stel e pasha in pa bo kòrda e dia ku mi a kita bo. Si bo ta kòrda e ta bon, pero e ta bon pa selebrá ku Dios a a liberá bo. I esei den esei bo mester kuminsá keda i keda kana den dje. Ja. Amen. Efi, hopi, hopi danki. Éxito djadumingo awor. Mi no sa si mi ta un chance pa pasa un rato e banda, pero éxito. Mi sa cu Dios ta ei, ke men di, het moet goed gaan, kan niet anders. Amen. Bon, danki un bia mas pa acepta e invitacion. Na esnan ka sigui nos awor aki, bendicion. Te otro siman cu Dios ke den Let's Talk Faith. Bon nochi, tur cos Danki. bon. Ayo. Ayo, ayo. Pa análisis.